Imele teutani machiringun. Puelu, el muirin pulonco, el elenuta vachimanen también. Komta aliwenni lawanni beyen kat faye mai tikal kal fita ka lawanni be buin koifi tukua washamo koifitani kusam keche fita takintunge ke foi fame chita sema itani kapia itani awash ke foyengan feme chita fantega itani ftake kapia awash ke foyengan koifini Incheta mapuzungun. Incheta mapusungun. Az mongen. Tain guayon tumapu kisunyi ngunewun tuwaikei manpule. Ruf mample. Feigula hueleple. Mapu kamongen niei kisu nyingenen. Pemngechi melei antume. Chuchim lelo mapumeu nieyin feichine wen. Antu perapai peralei reu ta rangini ta antu. Fei ta tuai kei antu. Fei kapun amulei ka. Fei lioi kinye wal antu. Fei ta tofa ta tuai pingei. Antu piñeke wehpalu antu puel mapupule. Ka konlu lafkenpule. Feita kiñe antu. Pun feita amulei fei el kaulekei ti antu. Fei meu ngekelai ta pelon. Pun feita Zuminka. Fei ngekelai pelon. Incheta antu. Tripaken puel mapupule. Epewun elukenta newen. Welukom newen elkenta rañantumeu. Feimeu pukei komtañikmenewe. Naupale chi antu soy pichi newen ñeketun. Ta amule chi ta fumushu. Tufata amulei chumwechiñi uitun ñeken walpanantu mapusungun meu. Peipilei. Epewun, wun, puliwen, rañantu, nagunantu, konunantu, sum. Epewun feita petuun laika. Fei maumeu feientu kelo feimngechi kimukei. Fei meu wala ngenei ni chumalta cheka. Nyekentu mapumeu ti tomepeuma na tamka ngegei puliwentumeu. Weperapanantumeu. Feiti wasapeuma upanantumeu wala wilngekei kam na tapka ngegei. Petuñi chipanu nantu wun pikefiyin.
afita pun ka epe tipale chi weante feita wun. Petu wespalai tiante welu theuma winklei. Theuma meleini witayal ka chipulwal pichike unyum. Ni newen maungial ti pelonan tumeo. Puliwen pingeke lifkule chiantu. Ka alofkule chiantu. Tufa chiantu newen tutipale pakei. Puliwen afkei rangiante. Druf witale chiantu afkeita puliwen. Fei tafachi kuyen meu mulekei kameke newen ni kthawam tache. Rangiantu. Witale chiantu feita rangiantu pingekei. Tufachi rangiantu meu soy newen ngeke tuita antu. Kunyiun ngei ni miawal. Ti yefke antu soy piye kafelen akukei komongen mulechi nagmapumeu. Newen mapu nengumulu kei famnen tu kei wesake newen ni kontu ngenuam ti filkemongen nielu mapu. Anulu mapuengo. Naga antu meu keita antu. Antunyi newen afna uketui feimu newen kontu kei kakemongen mulechi mapu meu. Pewu kuyen kam walung kuyen feimeu melekei waiwen keruf ka wili keruf kepalo wili mapu pele ka lafken keruf. Aflu pelole chiantu feita konunantu pingekei. Feimeu akukei tapun fei konketui antu lafken pele. Tumsum petu melen pelonka ella dumin feita dumin pingekei. Punmeu kon mongen mulechi wayon tumapumeu ketukei. Pungen kom tu ye ante enyum kelo kam arentu antu mulelu ni dapiwam yaufen meu. Kepalun ka kasungu nielu ni mongen meu. Witanalwe peufalukei chuchi nielu ulmengel. Wenyei mangelu fengichi peufalukei witanalwe. Rena niekei fenten newen. Tulke filu. Feita keltatu kei ta namun kawel ka tunun kei reke kawelutun feita ngela rumekei laufum meu pun meu. Mate toi mi pinyai? Piwichen. Melekei komeo, menokon tu meu. Witun komeo. Ka lafken meu. Mate toi mi ma kan mate tulai mi. Pun ka unyawul kei filkengen nielumapu ka filkengen am ta ngen kulin ngekei pun meu. Punmeu kom mongen mulechi wayon tumapumeu ketukei. Kuifimeo akuita tuvamo. Amun pun. Singan ta kepai. Punmeu puche muleini theumayal kinyeke kethau metem. Ni nyufkufkuleam tupefnuam taka kemongen mulechi nagmapumeu. Vitable meneka win rukam, vitule.
Une litu kay epe rangipun, fei wala aku kay rangipun. Fei wechupu kay wala pichi kinye pele pun. Rangipun meu pune wen kisung neu kuleingun. Incinta incengen melei tain meleal pon witu rukameu. Kuyen athniei itofil mongen melechi wayon tu mapumeu. Ka athniei rifni kumefeleam kom mongen. Rumel pekefin ni acentun. Ni wilif kulen antunyi pelon meu feimu kom mongen melechi wayon tu mapumeu ke yukefi. Incheta kuyen. Ninewen kontulei feichui meu no kulei ni mapu meu ka filkengen ni elu mapu. Wal kuyen no kulei laf kenengu. Ngan filkefun ka filke nyom kulin ka filke kusao ni elu mapu ka filke kulin ni lelu mapu meu. Ni wal ngenei filke mapuche kusao. Tukun kusao ka fayentun sungumeu. Kuyen ni filke tokitu. Nyam kule chikuyen. We purapa chikuyen. Epe rangi kuyen. Rangi purapa chikuyen. Epe apome chikuyen. Apome chikuyen. Apon kam chifkai kuyen. We naume chikuyen. Epe rangi naume chikuyen. Rangi naume chikuyen. Epe afkule chikuyen. Afkule chikuyen. Tiwal nengaman mapu litui fil toitun tipanto. Ukem. Tufachi kuyen meu ne wento akukei tak ruf wote kamawun. Tufameu iftungeke tak kom mapu. Feimeu kom mongen ne wen kule nulu kam jafule nulu kangekei welu femwechi leitain mongen. Ka femwechi winyotu keita mongen mapumeu. Pegun meu kepal kay newen malfun. Ko anem ka legun choyin. Ka weke unyam ka filke weke kulin. Pewu feita pegun ka. Ni pewam ka ni wunyo peutuam kom ni seumal ka kom ni wulkelo ka ni nielu tamapo. Walung. Walung meu melekei fetake antu ka fetake are. Ni afumam kom ipeyel tache. Feimeu katipakei kom mongewe. Ipeyel ta kuyin. Ka tanana ukei filkefun ni amual wayon tumapupule. Feimeu winyoti patukei.
rimu feita newen ngekelai reke filke tukukan ka ko anam ka tapel yang ko kei reke yang ko kei ta filke fun melekei ta fun kulin ka filke nyum unyo suam ngetukei filke funa ni wal wilkel chipantomeo ko mautukei filke anam ka rupakei ni wal chipanto kom sungu ka kom mongen kurewen ke chi lei tain mapu. Kom mongen ka kom newen merklei ni mongeleal fei meu ni ta thomopuju ka wen tupuju fei meu ta in puma puchengen fei pikein ushe fecha ulcha weche nau mapumeo mermelei thomo kawentu no kelei melewitan mapuengo fei melei puel mapu lafken mapu pikun mapu wili mapu kom anam ka melei thomo ka wentu anam ka ti anam ka kolin epukelei fei kom toitulei fei niei ini ni ngneteo epukelei epunge epupilun epulipam epukuuro femngechi amulerupei kafe mwechi mulei antu kapun wutre ka are thomo ka wentu kinye ka itofil nuyutun entunuyutun pukem ka walung mapuche kimun meu kom mongen winyotukei ka antu tufachi sungu pekefiin lafken meu antu meu ka kom mongen meu inchinta inchingen kafe mwechi felei winyotukein tain ath tain kepalme meu ath ni nien laku kam cheskichi ni laku ka ni pucheski nentupuke ni ath igo pingelu kineti pantomeu ni keifun kati pantomeu wulkeizoi kumekelu tipe wukayen wunyope utui fil keliwun ni lumapu femngechi ni kei kumeke mongen ni niam kumeke nulkulung wal mapumeu ka melein ni manyun tual kom chem ni chumken feitameu Akunta tinyu ke mapumeo imita milawenmu taina yau papen feimu tapchin nentuin mayan utanta mlei tati feimu tati papen iminga mongeleger kimita mipuche tamipu nyawe tami fotem utan gelelu kuligno ayit fati komeo ka tatwati kuchan mongetwai chaltumai tami fuameo kom mongen meu tanu kulein welu kafe mwechi isungu neu kulelain kamongen kamulei fei meu kisulelain welu kom mongen kinyewun
mongelein mapumeu. Fei filke karunto, fei niei niath, femnge chikimnge kei, ni chumngen. Kimngei chumngen niath, panyudngen, molkongen, alurumengen, tunten puun, chumlen ni chapot, chemat ni nien ni tapel. Kom karunto, kom walmapo, kinyeke turkelay ka femngelay niath, fil azkulay kipuanam ka.